Antzeslanak astera doaz. Amata itzazue zuen telefonoak. Oraintxe bertan lurralde magiko batean sartuko gara eta... Egia da, baina zer egin dezakegu? Gelara joan behar dugu, txirrina jo du. Bale, baina joan aurretik zerbait jantzi mesedez, hotz naiz. Ai, ama, noiz jubilatuko naiz. Matematika egingo dugu. Hasi kuadernoak ateratzen eta hasi guztia ira. Eta ez dut ezer entzun nahi. Ulertu duzue? Bai, andereño. Pero siéntese, por favor. Es que tengo un poco de prisa. Venga, Maribel, mi mamá ha tenido muchas ganas de hablar contigo. Claro, tenemos tantas cosas de qué hablar. ¿De qué cosas? Pues, ¿de qué vas a hacer amores con mi hijo? ¿Qué amores con este? A ver, señora, ¿quién me ha traído aquí para...? Bueno, a ver, ya sé que momento solo ha habido un pequeño flirteo, pero vamos, que todo llega. Walking through a party in the county jail. The prison band was there, they began to wail. The band was jumping and the drum began to swing. You should have heard the knocked out jailbird sing, let it rock. Everybody let it rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock. Spider Murphy played the tenor saxophone. Little Joe was blowing on the slide trombone. Ez zaigu ezer falta. Umeak izateaz gozatzen dugu segundo bakoitza. Baina halako batean, Ordu batean, Minutu batean, segundo batean, den aldatu zen arte. ez dezagun bestalde batera begiratu. Zu izan zaitezke hurrengoa. Beraz, ¡Ongi etorri errefuxiatuak! alerta gorria, ume bat arazoetan. Errepikatzen dut, ume bat arazoetan. Eta horregatik ez dut zure alaba izan nahi. Baina zer diozu? Zure semea izan nahi dut. Berriro tontakeri hoiekin. Eta ez dut miren izena eduki nahi. Zure ama jarri zizun? Ja, badakit, baina ez zait gustatzen. Mikel izan nahi dut. Miren. Eta eskolako mantalarra zare gorroto dut. Miren. Eta mona jartzen dizkion soineko eta lazotzoa. Miren, mesedez. Zure semeak izan behar dizuna, arretaz entzun beharko zenuke eta errespetatu. Askotan entzun ditu tontokeri horiek, kokoten aino nauka. Bien sûr, ce n'est pas la scène, ce n'est pas
vois le bois de Vincennes, mais c'est bien joli tout de même. À Göttingen, pas de quai et pas de rengaine, qui se lamente, qui se traîne, mais l'amour fleurit quand même. À Göttingen. Me gusta mucho la música. Toco bastantes instrumentos. Cada vez que escucho música es como si un río de arena fluyera dentro de mí, como si fuera el lugar que pertenezco, ¿sabes? Como al lugar donde yo soy. What good is sitting alone in your room? Come hear the music play. Life is a cabaret, oh chum. Come to the cabaret. Put down the knitting, the book and the broom. It's time for a holiday. Life is a cabaret, oh chum. Come to the cabaret. Come taste the wine.